Osoby posiadające miejsce zamieszkania na Islandii od 6 miesięcy lub dłużej są objęci ubezpieczeniem zdrowotnym. Dzieci podlegają ubezpieczeniu zdrowotnemu wraz z rodzicami. Osoby z ubezpieczeniem zdrowotnym uprawnione są do różnorodnych usług zdrowotnych ze znaczną zniżką lub bezpłatnie. Dzieciom objętym ubezpieczeniem zdrowotnym przysługują zajęcia fizjoterapeutyczne, ergoterapia, zajęcia logopedyczne ze znaczną zniżką oraz usługi psychologiczne. Należy pamiętać, że do rozpoczęcia terapii lub uzyskania dodatkowej pomocy niezbędne jest skierowanie od lekarza z przychodni. Wszystkie dzieci objęte ubezpieczeniem zdrowotnym na Islandii mają prawo do bezpłatnej opieki stomatologicznej. Każdy powinien mieć swojego dentystę, który świadczy mu usługi stomatologiczne. Równe szanse dla wszystkich dzieci. Aby uzyskać więcej informacji, skontaktuj się z Troszka Help, Krajowym Stowarzyszeniem Niepełnosprawności Intelektualnej, pod numerem telefonu 588 93 90 lub wyślij wiadomość na troszkahelp@troszkahelp.is.